warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahad. Alladzi lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad. Asyhadallah, ahdallah. Wujud. Ya ruhul idzafi la nafi. Ya ruhul bakti ilaha mumfi. Ya ruhul kudus illa isbat. Ruhul haq, Allah musabbit. Asyhadu an la ilaha illallah wujud. Ya ruhul idzafi la nafi. Ya ruhul bakti ilaha mumfi. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu alal habibi li zati jalilil kiram. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin wa qaulihi yahtadil muhtadun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa fil ayatil ukhra, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih." Wa fil hadisil ukhra, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sadaqallahul azim wa sadaqal nabil karim. Buat langkah geutanyoe nyang phon nibak malam nyoe, banmandum syedara lôn nyang seuiman dan seuagama, la keu tuboh, ilaha keu até, illa keu nyawöng, Allah keu rahsia. Tapeujamkan mata, tapujoe Allah Zat nyang seunantiasa geubri rahmat dan karunia keu geutanyoe nyang hana heunti-heunti jih saban uroe saban malam. Dan taék saksi lé geutanyoe nyang bahwa hana Tuhan nyang meugrak-grak lam jantong até geutanyoe, nyang meugrak-grak dalam darah geutanyoe, nyang meugrak-grak dalam seundi geutanyoe, illallah, maujud hu illallah. Dilikot daripada nyan, takzim seujahteura geutanyoe keu peunghulu alam, Nabi geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang ka geupeuwaréh iéleumé syariat, tarekat, hakikat, makrifah deungon seubeuna-beunarnya keupada geutanyoe, seuhingga geutanyoe taturi nyang batel, taturi nyang hak. Beurikot daripada nyan, keuluwarga dan al sahabat droeneuh nyan nyang ka seuiréng bahu meuayôn langkah bak neupeutimang agama suci, yaitu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Takzim, wa ikraman geutanyoe keupada banmandum ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama mu'tabar nyang mantong na sidroe sapat teuk di nanggroe geutanyoe nyoe di dalam naungan aulia Allah, di dalam naungan wali Allah nyang mantong geupeujalan sunnatullah wa sunnatur Rasul. Amin ya rabbal alamin. Neupuroh kheueh kamoe dalam golongan-golongan wali, aulia, syuhada, shalihin, malaikatil muqarrabin. Assalamualaikum ya rijala lil ghaibi ya aulia kutub. Ya awasa ainuni biaunillahi wa bihurmatin Nabi Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum al-Fatihah. Wa rahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila wali Allah wal auliya'i wasy syuhada'i was shalihin wal malaikatil muqarrabina syai'un lillahi lahum. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Syedara-syedara lôn pat mantong gata bansa Aceh, bansa nyang mulia, kareuna geutanyoe di luwa Aceh, di dalam Asyi, artinya Asyi itu keindahan dan kemuliaan Allah, yaitu muda belia, maka geugeular Iskandar Muda. Kareuna i luwa Aceh, i dalam muda belia, geukheun Iskandar Muda, ya, muda belia. Jadi, soe mantong nyang seutôt geunaréh indatu, nyang seutôt syahadah tauhid nyang seubeuna-beunarnya, nyan banmandum geutanyoe jeuet keu muda belia, umu nyang sari, hana tuha inan hana muda, geukheun A'yan Sabitah, asma Allah Nur Muhammad. Hai bansa lôn, ilôn neuk bi thée saboh peukara. Lôn neuk bi thée saboh peukara, peukara uroe nyoe peukara Angkatan 100. Ya, kareuna Paduka Yang Mulia Al-Mukarram Al-Muluk Al-Mudabbir, nyan na geubi thée bak geutanyoe banmandum nyang bahwa nyang peuteudong Ahli Sunnah wal Jamaah di Aceh, nanggroe nyang Darussalam, Aceh nyang beumartabat, na kheueh Angkatan 100. Jadi takalon teuk Angkatan 100 nyan peuta peue mat budé kon. Angkatan 100 nyoe na kheueh hakikatul Ahli Sunnah wal Jamaah, 99 boh asma Allah. Nyan, 81 asma Allah. Bak paleuet geutanyoe nyoe, 81 asma Allah. Tatamah bak paleuet blah wie, 18 boh. Jumlah 99 boh asma Allah. 99 boh asma Allah, tatamah saboh. Toh teuma asma Allah, bék taseutôt. Salahuddin A'yan Sabitah, asma Allah Nur Muhammad. Ya. Salahuddin A'yan Sabitah, asma Allah Nur Muhammad, timang 100. Geukheun Wahidiyah. Ha, geukheun Wahidiyah, timang 100. Jadi, si meurangkasoe nyang ka sanggôp jiwoe iktikeuet pasti nyang muwafakah deungon dalil nyang hak, taklid sah, Wahidiyah Asma Allah Nur Muhammad, inan tapeuduek iktikeuet nyang pasti bak muwafakah deungon dalil nyang hak, maka nyan kheueh nyang peuteudong Aceh nyoe. Maka tapeugah teuk Aceh nyoe na kheueh nanggroe aulia. 99 droe aulia, 499 droe aulia Allah di nanggroe Aceh nyoe geujaga tanoh Aceh. Nyan, maka di geutanyoe payah taseutôt geunaréh indatu supaya tateupeue nyang bahwa tanoh Aceh nyoe na kheueh tanoh aulia deungon hikmah Allah. Ya, deungon beureukat nur hikmah. Yasin wal Qur'anil Hakim. Hai Muhammad, gata nyan kheueh Al-Qur'an nyang hikmah. Ya, Yasin wal Qur'anil Hakim. Wahai Muhammad, gata kheueh Al-Qur'an nyang hikmah. Awai Muhammad itu nurani, nyan keuh nyan nur hikmah Al-Qur'an nyan inan. Nyan ka teuteuru inan mandum-mandum lam até geutanyoe. Maka deungon demikian, meuseu bansa Aceh nyoe hana geumeutarikat, tarikat nyang ka lheueh geukeubah lé indatu geutanyoe. Meunyoe bansa Aceh nyoe mandum-mandum tameutarikat, maka akan lahé sidroe raja peumimpin nyang adé. Nyoe tameupeureuté akan lahé gubunur. Ya, jadi nyoe kheueh peukara uroe nyoe i Aceh, payah beubeutôi-beutôi tapahami. Nyan peureuté nyan seumeuntara sagai. Seudangkan tarekat nyoe mulai dari Rasulullah sampai keu sahabat, sampai keu ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, ulama mu'tabar. Sampai uroe nyoe geutanyoe meusambong-sambong taloe nyang han putôh. Ha, maka sanad ileumèe geutanyoe nyang na i Aceh nyoe meusanad deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Maka payah takeunal ilèe keuluwarga Rasulullah. Ya, taplôh ilèe keuluwarga Rasulullah. Nyang phôn Abdul Muttalib, nèk daripada Rasulullah. Abdul Muttalib, nèk daripada Rasulullah. Nyang keudua, Abdullah, ayah daripada Rasulullah. Nyang keulhèe, Aminah, ibunda daripada Rasulullah. Barô lahé Rasulullah. Alian permaisuri, Ummil Mukminin. Ummil Mukminin na kheueh Khadijah, permaisuri. Alian ananda Tuan Fatimah. Alian ayat suci Al-Quran, Al-Fatihah. Amma ba'du, alheueh nyan teuma, geutanyoe beubeutôi-beutôi uroe nyoe beujeuet keu sidroe peununtut nyang seujati. Abdul Muttalib, yaitu nenek daripada Rasulullah. Maka geutanyoe uroe nyoe beujeuet keu Abdul Muttalib, si hamba nyang peununtut. Beubeutôi-beutôi tameununtut. Geutanyoe nyoe beujeuet keu Ibnu Muttalib, aneuk ileumèe. Nyan, geupeugah di Allah, "Innallaha ma'as sabirin." Sabari, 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 innallaha ma'as sabirin. Beusaba beutôi-beutôi geutanyoe untuk tatuntut ileumèe Allah. Watèe geutanyoe ka jeuet keu sidroe hamba nyang peununtut, ka meurumpok ilmu seujati, wujud ilmu nur syuhud, ka meungeunal diri deungon seubeuna-beunarnya. Nyan, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Wa man arafa nafsahu, wa man arafa rabbahu, fasadal jasada." Ka fana billah geutanyoe hana lé, kareuna wujud ilmu, ka beutôi-beutôi meungeunal deungon ilmu. Yang namanya ilmu itu sifat. Ilmu, sifat, sifat bak Allah, nyawa bak aku. Berarti sifat bak Allah, nyawöng bak geutanyoe, beubeutôi-beutôi tameungeunal deungon nyawöng droe teuh, maka nyawöng nyan kheueh nyang memberi segala peukara keupada geutanyoe uroe nyoe. Ya, ka jeuet geutanyoe keu sidroe peununtut, jikaloulah kita telah menjadi seorang penuntut yang sejati, maka kita akan mendapat bertemu dengan Abdullah. Abdullah itu adalah hamba Allah. Jikalau kita tidak menuntut, macam mana hendak kita menjadi Abdullah? Maka menuntut dulu, baru jadi hamba Allah. Watée geutanyoe ka jeuet keu hamba Allah, Allahumma antal haq, rabbikal haq, tatalal haq, wa ahli sunnati wal masjidil haq, faqala, abdu, abdu, abdu. Ka jeuet keu hamba Allah. Watée ka jeuet keu hamba Allah, Abdul Muttalib, Abdullah, Aminah. Geutanyoe ka teumasok orang-orang yang beriman. Aminah, amanah, aminun, ibunda daripada Rasulullah. Ka jeuet keu sidroe ureuëng nyang beriman dengan sebenar-benarnya. Ya, iman yang kamil, iman yang sempurna, yaitu makamul qalbi, alam jabarut, ka teusimpan inan bijéh-bijéh nyang unggul, ka teuteuru inan geukheun lam até mukmin. Nan, qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsih wahdaniyah. Geukheun sifeuet salbiyah. Nyan makamul qalbi, alam jabarut nyan, nyan inan makam ilhamun fi, ka teuseudia mandum inan lam kunhi sifat Allah Taala inan. Nyan keuh nyan geukheun tauhid Allah, teumpat beupeujak Nur Muhammad. Nyan, watée tauhid Allah ka teumpat beupeujak Nur Muhammad, maka nyatalah Abdullah. Ya, watée ka nyata Abdullah, zahirlah sifat-sifat keurasulan. Ya, sifat-sifat keurasulan. Siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Nyan simeurangkasoe uroe nyoe nyang meungaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajéb dipeudapat akan sifat nyang eumpat, siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Ya, nyang keuh nyan nyang geupusaka keu geutanyoe lé Nabi. Siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Ya, watée ka jibeudôh sifeuet-sifeuet keurasulan. Ya, ka jibeudôh sifeuet-sifeuet keurasulan, yaitu siddiq, amanah, tabligh, fatanah, sifeuet nyang suci lagoe na. Maka barô deuh Khadijah, istri permaisuri paduka nyang mulia Rasulullah, Khadijah. Geupeugasien Khadijah. Khadijah sidroe milioner kota Meukah nyang kaya raya lagoe na, geupeuhabéh harta lé Rasulullah, seuhingga, "Hai ya Rasulullah, andai jih harta lôn nyoe ka abéh untuk tapeujuangkan agama Allah, sunggoh lôn siab jeuet kututoe untuk neulangkah droeneuh Rasulullah untuk neupeujuangkan agama Allah." Peucuma tacok dalam ilmu alam. Khadijah, Kharijah, nyoe tuboh gasa. Kharijah, a'yan Kharijah, af'alullah, Nur Muhammad. Nyoe tapeugét keu tutoe untuk keumbali keupada Rasulullah. Tapeuhabéh nyoe kaya nyoe. Na mata, na punyueng, na babah, na hidong, na jaroe, na gaki, na material nyang sempurna. Maka nyan mandum-mandum tapeuhabéh, tafanakan, lagée tapeugah, tapulang hak ayah teuh, tapulang hak mak teuh. Nyoe kheueh pusaka nyang bék tapeugadée geupeugah. Nyang bék tapeubloe-peubloe teungku geupeugah pusaka mak teuh. Han geubi peubloe-peubloe pusaka mak teuh. Karena pusaka mak nyan meuhai that. Jadi meunyoe tanoh geukeubah hana peue-peue tapeubloe. Ya, meunyoe tanoh geukeubah, hana peue-peue tapeubloe, kadang taneuk meukawen, hana péng, tapeubloe ju tanoh. Tapi pusaka nyang geukeubah lé mak, ôk ukée darah gapah, nyan bék tapeubloe dan bék tagadaikan. Meunan cit pusaka nyang geukeubah di ayah, utak kulét teuleueng urat, nyan bék tapeubloe. Nyan nyang beubeutôi-beutôi beugét that tajaga. Kareuna deungon nyan kheueh geutanyoe sikrek doa Al-Fatihah takirém keupada ayahanda geutanyoe nyang mantong udeb, ataupun ayahanda nyang ka geukeumbali keupada alam arwah. Nyan langsong tumboh gobnyan keudeh bak Wahidiyah. Meuseu na gobnyan meusangkot inoe bak alam arwah, meuseu beutôi-beutôi takeunal nyoe pusaka nyang geukeubah bak tanyoe, hanya deungon satu kali Fatihah dan satu kali Al-Ikhlas. Dengan benar-benar ikhlas, maka nyatalah segala puji itu bagi Hak Ta'ala yang sempurna. Tasaksikan dengan sebenarnya, dengan batin yang hakiki, yaitu nurani. Ha, tumboh jeuet taintat ureuëng syik teuh keudeh bak makamul asma. Asma Allah Nur Muhammad. Tiban Teungku Edi. Edi A'yan Sabitah, asma Allah Nur Muhammad. Nyan KTP akhirat. Simeurangkasoe miliki, sungguhlah sempurna syahadatnya, ikrar dengan lidah, tasdik dengan hati. Aku bersaksi sendirinya, tiada Tuhan selain zat Allah. Nyan ka beutôi-beutôi sempurna. Saat nyoe tapeugah keu kharijah. Nyoe kheueh tapeugah keu tutu uroe nyoe. Barang nyang kaya nyoe, nyang tapike geutanyoe nyoe kaya, nyoe keuh nyoe tapeugah keu tutu hakikat untuk tawoe keudeh bak keusempurnaan sifeuet wahdah nur tajalli. Ha, sifeuet wahdah nur tajalli rasa diri geutanyoe. Ha. Kiban tapeugah sifeuet wahdah, la ilaha illallah, illallahu Saifuddin A'yan Kharijah, af'alullah Nur Muhammad. La ilaha illallah, illallahu Allah Saifuddin A'yan Sabitah, asma Allah Nur Muhammad. La ilaha illallah, illallahu Allah Saifuddin Syai'un Nuqtah, sifatullah Nur Muhammad, rasa diri, sifat wahdah, nur tajalli madhirallah. Saifuddin gadôh nama, Saifuddin gadôh tuboh, Saifuddin gadôh rupa, fana billah zat Allah. Ka fana. Hana lé geutanyoe ka fana. Nyan keuh nyan geukheun kharijah. Ha, jadi, deungon silsilah keuluwarga daripada Maulana Habibullah, geutanyoe beujeuet tapahami, karena di dalam nama itu tersimpanlah ilmu-ilmu hakikat. Di dalam nama itu tersimpanlah ilmu-ilmu hakikat. Nyang inan bak nan jih mandum teusimpan. Bunoe kharijah. Maka watée geutanyoe ka tapulang hak hakikat mandum-mandum, kharijah nyoe hana lé meurasa kaya, ka gasien, maka zahir Sayyidatul Fatimah. Nyan. Tapatéh mandum-mandum nyang gaéb-gaéb lagée peugah bunoe, "Allazina yu'minuna bil ghaibi." Tapatéh mandum-mandum nyang gaéb-gaéb. Nyan. Maka leumah. Fatimah. Patéh leumah. Leumah mandum peukara nyang gaéb-gaéb. Gaéb nurani, gaéb ruhani, gaéb rabbani. Dengan apa itu nyata? Dengan sir yang sempurna. Ya, nyan taplôh, taplôh jih mandum. Ya, mungkin nyoe tiban peugah tatuka-tuka pendapat sinoe. Kon lah tanyoe. Karena geutanyoe nyoe nyang seubeuna jih nyoe, tanyoe nyoe murid-murid. Setiap ada murid, pasti ada guru. Ya, ingat. Setiap ada murid, pasti ada guru. Maka geutanyoe uroe nyoe tapeuduek droe teuma mandum bak murid-murid. Ya, bék duek bak guru. Siapa yang duduk kepada guru itu seperti Syekh Bal'am. Siapa yang duduk kepada aulia itu seperti Syekh Barsisah. Maka kita sekarang jangan menduduki tempat, tetapi kita Ibnu Muttalib, yaitu anak ilmu. Berarti geutanyoe nyoe aneuk ileumé banmandum. Ya, simeurangkasoe nyang ka jeuet keu aneuk ileumé, maka nurani nama hatiku, la ilaha illallahu nama kutaku. Kutaku Muhammad, seulimbot, Allahu guruku nyang sah di hadapanku. Soe nyang lintang, soe nyang lintah, hanco bicah dum lat batan. Martabat tujoh di dalam tuboh, hareuem ka pajoh dum lat batan. Nyan kunci geutanyoe. Geutanyoe uroe nyoe nyang amma ba'du, berikut daripada nyan, watée geutanyoe ka beutôi-beutôi tayakin keupada Fatimah, ka leumah mandum peukara barang-barang nyang gaéb, maka Al-Fatihah, ayat pembuka. Jadi teuhahlah mandum. Dari ruhani, nurani, rabbani, rahasia, kunhiku, zat mutlak. Nyan keunan uroe nyoe nyang peureulée tapeuhah. Laén hana that peureulée. Nyan nilai, asai ka paih neuduek tauhid, maka paihlah segala sesuatu itu. Ya. Maka ilôn sabe lôn nyang laén hana lôn tu'oh peugah. Nyang peureulée lôn neuk peugah ureuëng geutanyoe nyoe, bansa Aceh nyoe, beubeutôi-beutôi geuseutôt geunareh tarekat. Ya, geunareh tarekat uroe nyoe inoe i Aceh. Karena banmandum bansa Aceh awai meutarekat, 44 boh tarekat i Aceh, dari phon ulée tarekat Qadariyah, Naqsyabandi, Syattariyah, Rafaiyah, Samadiyah, Samaiyah, nyan dan laén-laén le that tarekat inoe i Aceh. Ya, maka neuseutôt tarekat banmandum. Watée bansa Aceh ka meutarekat, maka sempurnalah iman mereka, sempurnalah tauhid mereka, sempurnalah makrifah mereka, dan sempurnalah Islamnya dengan sebenar-benarnya. Karena agama yang sebenarnya itu adalah agama tauhid. Tauhid ilée. Karena meunyoe hana tauhid, hana pat tapula. Tauhid umpama tanah, tanah yang kekal, tempat berpijak Nur Muhammad. Nyan tauhid nyan. Nyang keu nyan tauhid Allah. Yang namanya tauhid itu Allah. Yang namanya Allah itu tauhid. Artinya, keesaan Allah itu meliputi sekalian alam. Maka geukheun kalimah tauhid. Yang berkuasa itu bukan kalimah tauhid, tetapi tauhid Allah yang berkuasa, kaleb. Alhamdulillah. Kalimah itu tidak berkuasa itu. La ilaha illallah, kalimah sah tuboh ulôn. Kalimah sah di dalam diri, cahya tumboh kupandang lahu. Tuboh aku tamsil ceureumen, teumpat meuneu'en cahya Rabbi. Teumpat meuneu'en kupandang Rabbi. Nyawa aku lupa lam ceureumen, sinan meuneu'en cahya rahsia. Aku pandang ceureumen, po ku Rabbi neupandang diri. Usahakan, hai Ibnu Muttalib, nampakkan wajahmu dalam zikirmu. Nampakkan wajahmu dalam zikirmu. Nampakkan wajahmu dalam zikirmu. Kalau wajahmu tidak pernah nampak dalam zikirmu, maka kamu tak akan pernah sampai kepada Allah. Itu kunci yang pertama. Kunci yang pertama. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maka nampakkan wajahmu. Wajah aslimu nampakkan. Di mana engkau nampakkan wajahmu? Karena hatimu itu adalah cermin yang hakiki. Maka dalam cermin itulah akan nampak wujudmu. Maka dengan nampak wujudmu itulah, maka sempurnalah Islam, iman, tauhid, makrifah. Itu yang paling pahit, wahai yang mulia. Saudaraku yang beriman, paling phét uroe nyoe. Phét that-that untuk tanampakkan wajah, teutapi sering geutanyoe deuh wajah-wajah ureuëng dalam keudengkian, deuh wajah-wajah ureuëng dalam iri, deuh wajah-wajah ureuëng dalam amarah, deuh amalan-amalan geutanyoe nyang ka lheueh tapeubuet. Teutapi untuk menampakkan wajah kita yang hakikat, sungguh sangat berat. Sungguh sangat berat. Maka itu kuncinya, nampakkan wajahmu. Maka serahkan diri. Allahu wahidul qawi, ruh alwi leungkap jasad. Udeb tuboh ngon udeb roh, beuék meusaboh bak udeb zat. Allah kadim, Muhammad yatim, fardhu daim hu illallah. Allah kadim, Muhammad fana, fardhu daim hu kaim hai maujud, seureuta Allahu keujadian Adam. Iktikeuet aku, disinan keuh teuduek, disinan keuh teudong. Iktikeuet baka meukueng banyak meuribée empunya. Saifuddin, A'yan Sabitah, Asma Allah, Nur Muhammad. Beureukat tuboh meugantoe tuboh, tuboh nyang halôh Nur Muhammad. Saifuddin, A'yan Sabitah, Asma Allah, Nur Muhammad. Wujud asli asal aku, asal aku wujud asli. Óh meuhimpon dua teumpat, hasé meuhat ruh idhafi la nafi. Ya Ruhul Bakti ilaha munfi. Ya Ruhul Kudus illa isbat. Ya Ruhul Haq Allah musabbit. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kuta Allah, lam Baitullah, bak keindahan Allah dan bak keumuliaan Allah, lam keurajaan Allah, lam naungan Allah, lam kuta inan. Nyan ka lam iktikeuet geutanyoe lam kuta Allah ka inan. La takhaf wa la tahzan. Ana, inna Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Nyan nyang keu makam nyan. Makam nyan. Nyan jadi geutanyoe beutroh bak makam Wahidiyah mandum. Karena tatreun daripada alam nyang gaib. Awai Muhammad Nurani, nyawa aku. Awai Muhammad Nurani, nyawa aku. Akhir Muhammad Ruhani, hati aku. Insani, tuboh aku. Batin Muhammad Rabbani, rahasia geutanyoe. Nyang keu rahasia nyan keu nyang beurlaku mamandum hal peukara inoe lam donya. Hanya dengan mahabbah. Mahabbah. Sabab meunyoe tanyoe beurjalan jih phon lé mujahadah, tabersihkan diri daripada sifat-sifat nyang muzammumah, nyang hana dicela oleh syariat. Watée ka lheueh tabersihkan diri, maka geukheun mukasyafah, ka teubuka tirai. Watée ka teubuka tirai, nyatalah mahabbah, cinta merindu, asyik, masyuk, masyuk, masyak, asyak, masyik, masyuk. Nyan ka hana tatu'oh lé peugah. Meunyoe ureuëng agam ngon ureuëng inong ka beurseunggama habéh dalam keulezatan nyang sangat sempurna. Kabéh. Kabéh mangat inan roi i babah laju hana tatupat peugah. Nyoe keuh maka ureuëng droeneuh neupeucicab droeneuh bak hakikat droeneuh. Karena geutanyoe na dua boh, lahé saboh, baten saboh, ruhani saboh, jasmani saboh. Maka makanan ruhani itu, sirullah makananku, nurullah minumanku, Nur Muhammad wujud diriku. Dengan berkat doa, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim." Ajieb ie saboh glah. Nyang tajieb nyan jeuet keu iek, nyang takheun bunoe jipajoh lé roh. Maka apabila geutanyoe ka tabi makanan roh deungon sempurna, hana peue tajok hai tueng. Hanjih, nyan keuh nyan kunci ureuëng awai na umu na nyang 200 thon, na nyang 700 thon. Nyang keu nyan kunci. Bi makanan roh beutroe. Bi makanan roh beutroe. La ilaha illallah, Allah, Allah. Ya. Ya Allah, ya hu Allah, Allah. Ya hu Allah, Allah, ah, ku, hu. Ya Allah, ya hu Allah, Allah, ah, ku, hu. Meunan cit udeb zikir. Ya Ruhul Idhafi, ya Ruhul Bakti, ya Ruhul Kudus, ya Ruhul Haq. Ya Ruhul Idhafi, ya Ruhul Bakti, ya Ruhul Kudus, ya Ruhul Haq. Nyan zikir mandum-mandum nyan. Nyan, hu Allah, hu Allah, hu Allah, zat Allah, sir aku, hu Allah, hu Allah, zat Allah, sir aku. Bèk takheun ngon lidah. Jangan pakai lidah, pakailah hati. Nah. Nah, bèk pakai lidah. Mandum peukara teuntang Tuhanan itu tak pakai lisan, tetapi pakai hati. Karena hatilah yang betul-betul mencintai. Ini logika, akal pikir, angan-angan manusia na pakai na. Nyang tapakai mahabbatullah, cinta yang sejati kepada Allah, yaitu Nur Muhammad. Allah adalah kekasih bagi segala yang mengasih. Allah adalah cinta bagi segala yang mencinta. Allah adalah rindu bagi segala yang merindu. Maka rindukanlah aku, kata Allah. Cintailah aku. Cintailah aku. Sesungguhnya aku akan membalas cintamu dengan sempurna. Ya, Allah, innallaha la yakhliful mi'ad. Ai ba'id. Allah hana pernah geuubah janji. Ai ba'id. Geuôi lom, ba'id. Alheuh geumeujanji geupeutroh mandum. Ujibud da'wah. Peue mantong nyang talakée geupeutroh. Maka woe ilée itikeuet. Pakriban talakée meuseu hana troh tawoe itikeuet. Yang meminta tidak mengenal, yang diminta tidak dikenal. Yang mengenal itu yang sebenarnya. Ya, ingat. Yang mengenal itulah yang dikenal. Yang dikenal itulah yang dekat tiada, jauh tiada antara. Macam mana kaifiatnya? Fa fahamna illallah. Hanya rasa yang merasa. Yang mengenal itulah yang dikenal, yang dikenal itulah yang mengenal. Dekat tiada tersentuh, jauh tiada antara. Fa fahamna illallah. Nyang beubeutôi-beutôi tapeudeb ileumé rasa. Ya, nyoe kheueh peukara uroe nyoe. Meuseu geutanyoe bansa Aceh hana tawoe bak hakikat, hana taseutôt tarekat-tarekat nyang geukeubah lé indatu, maka geutanyoe lam nanggroe geutanyoe akan cre-bre. Neukalon lagée jinoe cre-bre lam nanggroe geutanyoe. Nyan, di ureuëng syariat kheun keu ureuëng meutarekat sesat, Indosat. Di ureuëng tarekat hantom geukheun keu ureuëng syariat, memang han geukheun. Pakon? Yang mana yang telah terpetunjuk dan yang mana yang belum terpetunjuk. Nyan kunci jih. Maka tahan disakiti, tidak menyakiti. Nyang kunci jih, tahan disakiti, tidak menyakiti. Lalu nyang tateupeue lom, orang ataupun manusia yang berakal itu, orang yang telah dimuliakan oleh orang lain, maka kita akan memuliakan kita. Artinya, bék tapeukabéh ureuëng nyan ikeue ureuëng nyang ka geupeumulia nyan. Meunyoe tapeukabéh, maka geutanyoe geukira kureueng akai. Contoh, meuseu sidroe ureuëng inan lam kawan tanyoe le, tanyoe duek nyan mandum-mandum ureuëng dukong raja zalem nyan. Itanyoe tapeukabéh raja zalem nyan. Sidroe teuh. Bangai berarti tanyoe geukheun hana sép akai. Peucit lagée biasa ju tanyoe bék tapeugah pih. Watée sidroe teunteuk baru tanikmati keuadaan. Karena meunyoe ka taseutôt Allah, ka tanyoe ka tabeurseunggama deungon Allah, ka tameucintai deungon Allah, Allah geupeugah, "Wallahu muhitum bil kafirin." Wallahu muhitum bil kafirin. Bermula Allah, bermula Aku Allah, semua muhibku, semua kucintai. Kafé-kafé pun nyan muhib droe di Allah. Pakon? Karena di dalam kafir itu keindahan dan kemuliaan Allah, yaitu ruh yang suci. Keupeue geukheun kafé? Hana diakui nyan. Meuseu iakui nyan, asyhadu an la ilaha illallah, tauhid, bunoe ruh nyang suci, ka hana lé kafé jih. Karena hana diakui nyan, maka geukheun kafé. Bermakna kafé dalam bahasa Aceh itu ka padok, padok Tuhan. Ha, watée ka padok nyan geupeugah lé Allah, hana lé gata nyan, ka padok. Ha. Jadi nyang hak peukafé nyan mandum droe di Allah. Geutanyoe peue na hak han deuh ta-eu. Di Allah ka deuh geu-eu jih padok han deuh eu. Watée geu-eu di Allah han deuh eu droe geuh. Watée geulôh droe geuh bak jih pih han deuh, ka itôb ngon seumalu lawamah amarah mulhamah. Ha, jadi nyang keunyan peukara uroe nyoe. Maka beulajar geutanyoe uroe nyoe beubeutôi-beutôi seuhingga geutanyoe sampai keupada asma Allah Nur Muhammad beujeuet 100. Bék gadôh peugah seutôt-seutôt saboh teuk. Peue taseutôt bak droe teuh? Adam asma, allamal Adamal asma. Adam itu asma Allah. Begitu juga dengan Edi itu asma, Teungku Edi itu asma Allah. Soe lom Pak nyoe, Cut Fatimah. Ya, asma Allah Nur Muhammad. Ya, jadi keu 100 keuh geutanyoe. Tapeurôh geutanyoe keunan nak na jumlah asma itu 100, baru sempurna itikeuet ahli sunnah wal jamaah. Hai ureuëng geupeugah cit nyoe 99 asma Allah, nyoe saboh teusom geupeugah. Teusom. Pakon geupeugah teusom? Seubeuna jih teusom, memang teusom. Karena harus beubeutôi-beutôi tameutauhid, baru nyata. Allah keu tauhid. Allah tauhid. Muhammad rupa, Adam nama. Nyan ingat, Allah tauhid, rupa Edi, nama Edi. Adam, Adam ju, tanyoe-tanyoe ju, taseurahkan diri keunan. Bék trok keudeh eunteuk nyan, itikeuet Adam kah pat geutanyong lé Allah. Ya Allah, ya Rasulullah, ya Maulana Habibullah, sungguh aku celaka. Sungguh aku hina, ya Allah. Izinkan aku kembali ke bumi untuk mengenalmu. Hana lé Teungku, ka teulat, ka teulat. Jinoe keuh tapeupasti bak hakul yakin. Nyan, beujeuet geutanyoe keu khalaqal insana fi ahsani taqwim, geupeugah lé Allah, sempurna that gata nyan. Teumpat lôn tajali banmandum wujud ilmu nur syuhud, nyan tuboh baten. Nah, nyang keunyan geukheun ahdiyah, wahdah, wahidiyah, wahdatul wujud. Wahdatul wujud, wahdah, tah ah, tah ah, wahdah, wahdatul wujud. Nyoe bayang-bayang mantong nyang lôn peugah nyoe gohlom asli. Nyang asli eunteuk bak droeneuh mandum. Ataupun neucok tarekat bak mursyid-mursyid nyang na di nanggroe. Ya, tarekat, tarekat hakikat geukheun. Tarekat nyang berhakikat. Bék tarekat nyang bersyariat. Tarekat nyang berhakikat. Ya, barô hakikat nyang bersyariat. Ya, berlakulah kamu seperti hal keadaan manusia biasa. Manusia biasa ijak seumeujid, tanyoe tajak seumeujid. Manusia biasa ipuasa, tanyoe tapuasa. Nyang geukheun hakikat nyang bersyariat. Meunyoe syariat han jeuet meuhakikat, hana peue jak beuet nyan. Nyang jeuet hakikat nyang bersyariat. Ka tacoklah tarekat nyang berhakikat, hakikat nyang bersyariat. Ya, meunurot nyang lôn teupeue ilôn, uroe nyoe nyang ba hakikat nyang bersyariat, Abuya Amran Muda Wali Al-Khalidi, nyan inan tarekat meunyoe peue nyang galak neucok, peue Naqsyabandiah. Lheueh nyan na lom Abu Usman Teuga. Lheueh nyan na lom Abah Geurdong. Nyan mandum teumpat na cok tarekat nyan. Meunyoe lagée lôn, tarekat bak lôn, lôn kon sidroe mursyid. Uci nyoe tanyoe sebagai sahabat. Sebagai sahabat untuk takeunal sahabat. Saling kenal mengenal geutanyoe geupeugah di Allah. Supaya geutanyoe saling mencintai, supaya geutanyoe jeuet takalon. Karena sahabat nyoe kheueh ceureumen. Ceureumen teumpat taloh droe teuh. Peue mantong tapeugah bak sahabat teuh. Nyoe kon bak sahabat, bak sahabat hanjeuet tapeugah peukabeh. Lagée Abu Lahab peukabeh Nabi Muhammad. "Hai Muhammad," geupeugah, "bak kaduek gohlom puléh seuuem ka kapeugah ka lheueh kaék u langét. Peue kaneuk peungeut lôn?" Maka geuhôi banmandum peureté peumbesar-peumbesar kota Makkah lé Abu Lahab. "Ya ayuhan nas," geukheun, geupeusapat ureuëng banmandum bak lapangan. Geutanyong bak phon, geutanyong bak soe droeneuh, bak Abu Bakar. "Ya Saidina Abu Bakar, droeneuh watée neujak keudeh u Palestin padub uroe?" Geutanyong. "Ilôn lé goe lôn piôh," geupeugah, "28 uroe." "Nyoe na ureuëng ngon gata nyang ka ipeugah lé ureuëng paleng beutôi lam donya. Bak iduek gohlom puléh seuuem ka lheueh ijak u Masjidil Aqsa, ka lheueh iék keudeh u Sidratul Muntaha. Soe keunoe?" "Muhammad." "Oi, lôn nyan lôn patéh. Lôn patéh." Ya, makanya geukheun Siddiq, membenarkan segala perkara. Nyang geutanyong bak Saidina Ali, Saidina Ali bila bagah troh bacut gobnyan, 25 uroe ka troh hana geupiôh-piôh. Jadi banmandum ipeubeutôi, maka watée nyan le that musyrik ureuëng. Padahai Rasulullah itu geupeurjalan, meumakna meupeurjalan dari makam ke makam, yaitu makamul akfa alam lahut kepada makamul qalbi, dari makamul qalbi kepada makamul nasu, daripada makamul nasu kepada makamul malakut. Nyang geupeurjalan jih nyan, nyang geupeurjalan. Kon jak ék burak nyang lagée hayalan Yahudi nyan. Burak nyan bermakna burak itu sir. Deungon sir. Langsong. Maka watée itanyong lé sahabat, "Pakriban?" "Hi ya Allah, hana kutu'oh peugah," geupeugah. "Pane kutu'oh peugah teuma?" Peue teuseutôt teuma, droe keudroe geuh na. Droe keu fana, Muhammad Yatim, Allah Kadim. Gadôh tuboh, gadôh nama, gadôh rupa, fana billah zat Allah. Hana kutu'oh peugah, geupeugah. Hana kutu'oh peugah teuma. Ya, nyang kunci nyan. Nyoe meunyoe na neunonton, neutanyong. Ya, jadi watée neutanyong lôn, lôn tu'oh bi jéh meuseu hana neutanyong. Ho droe Teungku Edi mantong neumpan tanyong teuntang hakikat Ahli Sunnah wal Jamaah yang sebenar-benarnya. Meunyoe droeneuh Teungku Edi, gohlom neucok tarekat, neucok tarekat. Meunyoe ka lheueh neucok tarekat, alhamdulillah neupeujalan lagée peurintah Rasulullah dan peurintah droe geuh Allah. Karena deungon tarekat nyan keuh geutanyoe meusambong ngon Rasulullah. Meunyoe kon deungon tarekat, han meusambong ngon Rasulullah. Karena nyang meusambong banmandum peukara uroe nyoe di nanggroe geutanyoe, ngon tarekat. Jadi nyoe keuh nyoe angkatan 100. Nyoe nyang geupeutanggong jaweueb angkatan 100 nyoe bak ulama. Bak ulama geupeutanggong jaweueb. Ya, ulama sufi. Meunyoe inoe Aceh, Abu Hanafiah Pulo Rungkôm. Ulama Peuet Krek Urat, Abu Suman Teuga, Abuya Amran Mudawali, Abah Geurdong. Nyan, seuluruh Aceh na sampai keudeh u Teumieng nyan na mandum nyan, na mandum ureuëng nyan. Jadi nyang peureulée tabeutôi-beutôi tapeumakrifah sagai. Beubeutôi-beutôi tapeumakrifah sagai peukara martabat tujoh pusaka 16. Jadi mangat meungeunal mandum-mandum uroe nyoe lam nanggroe geutanyoe keupada hakikat ahli sunnah wal jamaah. Neukomen ju, neutuléh, neutuléh, eunteuk bang ka neutuléh. Peuta nyang neutanyong jeuet lôn jeulaskan nyang mampu, nyang han mampu. Pulang hak keudroe neuh, Allahu a'lam bissawab. Nyoe tanggap ju malam nyoe tanyoe tameuduek bak saboh meja, tapeugah haba. Maka ilôn galak lôn meunyoe neutem teumanyong, neukomen, neukomen, neukomentar ju. Peue teuma peukara nyang meusangkot droeneuh, peue peukara a'yan sabitah, peue peukara syai'un nuktah, kharijah. Lheueh nyan meunyoe teutab keudeh bak Abah Geurdong. Nyan hana sa, hana dua nyang bah KTP uroe nyoe i Aceh. Beutôi-beutôi lôn peugah. Nyan hana sa, hana dua lom. Seuluruh donya, kareuna nyoe tapike uroe nyoe bansa Aceh, Asia nyoe donya jih. Kareuna khalifah dunia lheueh prang donya keu lhée teuk, iwoe keunoe lam nanggroe geutanyoe. Prang donya keu lhée golom teuntée ngon beudé. Nyoe nyang kana ilée seurdadu Karona. Ya, Karona nyan jih ngon geuprang kaphé, neu nanggroe kaphé nyang le keunong jih. Roma, Italia, Spanyol, ureuëng-ureuëng nyang ngejek-ngejek Allah. Ya, uroe nyoe rijalul ghaib ka geukeureuja. Ya, untuk geuzahirkan keubeunaran uroe nyoe di nanggroe, di dalam dunia nyoe. Maka ureuëng-ureuëng nyang poh bansa geutanyoe, ya, harôh tanggong jaweueb mandum. Ha? Bansa geutanyoe jipluek kulét ulée, jitimbak bak ulée, jiculek beunalée. Hawa nyan nyoe tapeugah, nyoe ka tapeugah bah nyan bacut. Rumoh geudong. Nyan tatanyong bak awak nyan, peue hawa nyan? Peue teuma beungéh that-that awak nyan. Hai Indonesia, tatanyong peue teuma beungéh. Padahai susu nyang geubi lé bansa Aceh keu gata-gata, Presiden Soeharto, Presiden B.J. Habibie, Presiden ulée keubeue inong. Ha? Nan ulée banteng nyan. Presiden Gus Dur. Presiden, peue lom nyan. Presiden SBY. Presiden Jokowi, apa yang membuat kamu marah sekali sama bangsa Aceh? Nyan ka harôh jijaweueb nyang seubeunarnya. Apa yang membuat kamu marah, marah sekali kepada bangsa Aceh? Padahal bangsa Aceh memberikan susu yang sangat lezat kepadamu. Semua harta yang ada di Aceh engkau bawa pulang ke Jakarta. Na neuteu'oh icok harta bansa Aceh, Teungku nyang mulia? Nyoe cuntoh lôn peugah. Lampôh sawét droeneuh 2 boh hektar. Watée lôn koh ilôn, lôn teumeung péng sibuleuen 30 juta. Watée lôn jak bak droeneuh, lôn ba rukok Samsu dua boh bungkôh, mi gureng dua boh bungkôh, péng 300 ribée. Neupeugah lom lé droeneuh, "Sép gét lôn." Neupeugah lom lé droeneuh, "Sép gét lôn." Nyan keuh meunan keuh uroe nyoe neugara Indonesia ateueh bansa Aceh. Jadi uroe nyoe peue nyang tapeugah lé geutanyoe nyoe bék jak peugah hoak lé awaknyan. Rumoh Geudong saksi bisu. Bukét Tangkorak saksi bisu, Simpang KKA saksi bisu, Krueng Arakundo saksi bisu, Cut Nyak Idi saksi bisu, Bumi Flora saksi bisu, Cot Panglima saksi bisu, Bukét Janda saksi bisu, Rancong Lhokseumawe Blang Teuphat saksi bisu. Nyai keureuja keureuja awaknyan. Nyan tatanyong tanyoe peue awak nyan Teungku Presiden. Nyan hai orang Indonesia. Hai pejabat-pejabat Indonesia, mulai dari presidenmu sampai kepada menterimu dan DPR-mu, semua staf-stafmu itu. Apa? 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 Apa yang menyebabkan kamu menghancurkan akidah bangsa Aceh dan membunuh, membabi buta bangsa Aceh? Ha, nyan tapeugah bah politik, bèk hana politik kan. Ha, peureulèe Indonesia nyan tanggong jaweueb mandum. Nyoe beuneupatéh dan beuneuyakin. Meuseu hana ipeulheueh Aceh awaknyan putôh dua Ilham. Nyan neupeugah tapeutroh ju bak awaknyan. Ha? Nyan phak ai ngop i. Tapi meuseu ipeulheueh Aceh, insya Allah. Insya Allah awaknyan han lham, han putôh. Meuseu memang jipeutheun-peutheun, nyan teutap putôh dua. Hana treb lé Teungku, beuneupatéh gaéb. Karena wali gaéb Aceh ngon wali gaéb Jawa ka lheueh geumusyawarah. Ya, ka lheueh geumusyawarah peukara Aceh harus Aceh, Jawa harus Jawa. Wali Jawa geuyue peudong Islam i Jawa beukafah. Aceh cit ka geupeudong.